Sore hari ini kita mengadakan pengajian rutin. Tidak ada tema yang, degaga tema khusus yang saya diminta untuk dibahas, tapi ya ko berkaitan dengan keadaan uleng ini adalah bulan Rajab. Iyatu ko uleng Rajai, dua tellu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta. Yang paling masyhur doa nappagguruangeng Nabitta yaitu Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Jadi Allahumma barik li, e Puang, tatambaiyangnga barakka, yaregga talengnga barakka maraja ri lalenna uleng Rajab. Iya ko barakka illau berarti derajat. Iya ko makkeda te berkah berarti kualitas. Iya ko mabbicara barakka i tauwe tu istilahnya nilai. Iyana iya ko meloki yale barakka, diangkat derajatnya, perbanyak membaca istighfar. Tapegaiwi baca istighfar okko ilalenna uleng Rajab. Magi na istighfar naanjurkan tau panritae? Nasaba engka to haddesa'na Nabitta makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Syahru Sya'ban syahri, kata Nabi. Iya uleng Sya'ban ulekku, naseng Nabitta. Syahru Ramadan syahru ummati. Iyaro uleng Ramalang ulenna ummakku. Jadi, yako makkeda syahru Rajab syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti istighfar ko tu maega. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawat. Iyako uletta, nasaba uleng Ramalang tu uletta, okkoni tu yonroi mangillau. Makanya tellu itu, uleng Rajab yonroi baca istighfar mega, uleng Sya'ban ipegai salawat, kemudian nanti bulan Ramadan perbanyak membaca Al-Quran dan sholat. Sekaligus puasanya. Jaji tellu. Jaji iyaronna ibaca paddoangeng iye, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iyako jama, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Artinya, illau doangeng keluarga. Kita doakan. Jadi, iyako iyaro paddoangeng ibaca, setiap kita berdoa, usahakan ipatame ro paddoangengnge. Okko ilalenna uleng Rajab, matu sampai Sya'ban, iyako ko pi Ramalang matu, nappa paja ibaca. Nah, iya. Nasaba barakka illau ko. Kemudian, amalan aga selain banyak istighfar? Iya ko iya, Bu, istilahnya, iyaro yasengnge istighfar maddupa-dupammo. Engka malai istighfar kami mapoccoe, makkeda bami astaghfirullahal azim. Engka lalo makkeda bami astaghfirullah. Iya. Engka to baca astaghfirullahal azim. Engka to baca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka to bacai Allahumma anta rabbi. De nakkeda astaghfirullah. Makkedami Allahumma anta rabbi. Idi Puang, Allahumma anta. Idi Puang, Puakku. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Degaga puang sangadinna idi Puang. Jadi makanya itu pengakuan, makanya itu yang disebut sayyidul istighfar, nasaba pengakuan mi. Imonri pitu millau toba'na je, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Jadi millau allinrungeng memang tokki. Jadi iya paddoangengnge, makanya makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, nassabari ibellisi terri sampai matanya bengkak. Coba. Jadi boro matanna Ibellisi terri, onro massessa kalena, nasaba napaturunna Puang Allah Ta'ala Sayyidul Istighfar. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala napodangngi Nabitta, podangngi umma'mu Muhammad, iyako nabaca iya paddoangengnge cicak ko essoi, namate iyatu essoe, iya jamingngi. Okki surugaku monro. Iyako nabacai ko wenni cicang, namate iyatu wennie, iya jaminanna. Makanya iyatu makkeda to panritae, nigi-nigi mamalkangi namo akkaduami nabaca, siseng ko essoi, siseng ko wenni, isa suruga itu. Tapi de nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung ittama suruga. De. Iya, de na langsung tama. Makkedami Puang Allah Ta'ala ujaming, tama ko surugaku. Apa iyatu ko jaminan, Pak, Bu, engka yaseng mati syahid. Iya ko mati syahid maddupa-dupang. Engka mati syahid yang memang deni dio, deni cemme, deni tolai pakeanna, iya moro pakeanna napakewe, narekko pakean napake te mammusu. Dena ni walung, pada di makkeda yalengngi pawalung, itu tidak diganti, cukup itu pakaiannya dipakai untuk dimakamkan. Ya, tidak diganti bajunya dan juga tidak dimandikan. Ya, ko mammusu ite namate, mammusu memperjuangkan agama Allah, pada koe Palestina ro, yang meninggal itu memang tidak dimandikan lagi. Nasaba natteangngi memetti Nabitta. Makkeda itu darahnya itu menjadi saksi kelak. Itu, tapi selain itu dimandikan. Kega mati syahid, mati karena melahirkan. Mati syahid to iya tu. Mati karena tenggelam. Tau mate labu. Mati syahid to tu. Yasengnge mate syahid, Bu, manessa jaminanna suruga. Kemudian orang yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji," kata Nabi. Nasalai bolana lao mattuntu paddissengeng agama, natakko mate, maka dia mati syahid. Jadi itu kelebihanna tu. Tau mattuntu paddissengengnge. Makanya ko engka anakta, sitongenna makanja ko mabela-belai massikola. Aja na macawe. Pappesantrengngi, ya, ko ki pesantrengnge mate, itu mati syahid. Makanya ko engka anak malasa je sitongenna ko pesantren aja na niparewa. Iye, aja niparewa. Majami to millau doang, makkeda okkono tu mate. Itu istilahnya ko to melo, makanya sebenarnya pondok pesantren yang bagus, yang bagus itu memang nasiapkan perumahan untuk santri yang sakit, tau matoanna lokkoro. Aja nana iparewa lo bolae. Tau matoanna isuro lokkoro monrongi. Iya ko mate anakna okkoro itu akan mati syahid. Nasaba makkedami haddesae, "Man kharaja fi baiti," nigi-nigi tau salaiwi bolana, "li talibil ilmi," untuk mattuntu paddissengeng, "fahuwa syahid hatta yarji," hingga dia kembali. Jadi iya ko rewani lao bolana, dena nirekeng. Ega makiro. Pada idi he. Laoki mappangajian makkoe, makkeda meka lao mappangajian, natakko naleppoki oto na to mate, mate syahidki. Majami to millau doang makkeda mudah-mudahan okko ka ro matu majelis taklim e mate. Pak mitau maneng mopa mate di. Kemudian, itu yang mati syahid. Kemudian ada juga mengatakan orang yang mati karena tertimpa reruntuhan bangunan. Iya. Makanya termasuk longsor itu juga. Kemarin di Palu itu kayak likuifaksi, kemudian tsunami, itu kan mati syahid. Carana Puang Allah Ta'ala supaya atanna itu selamat. Umma'na Nabitta. Itu luar biasa, Pak. Cuma idi mi makkeda nakennai musibah. Padahal sitongenna itu ipassalama, nasaba kematiannya itu mati tenggelam. Neko mati tenggelam itu mati syahid. Dena mega pakkutana mulai. Cuma engka mi tau panrita makkeda, dena iya manenna mate labue. Aja kamang kapaboto, lomi boto, nalellungi polisi, namali, namate. Tekkoni mate salami naseng itu. Tapi ada ulama tidak. Pokoknya semua orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan ada beberapa itu. Itu keistimewaan-keistimewaan. Tapi kan tidak bisa kita minta itu. Istilahnya makie. Deni rulle missengi ro makkeda mate syahid moki gamatu. Makanya kalau saya amalkan sesuatu yang bisa menyebabkan kita mati syahid. Aga na iyaro amalan, termasuk aja tasilappessa jenne'e. Kecuali wanita yang haid, jangan berwudu. Wanita haid itu ndak boleh berwudu. Jadi, aja tassara jenne'e, iyana rusak jenne'e, tausahakangi majjenne'ki. Jangan jauh dari wudu. Pa itu jenne'e barakka to. Orang yang ada wudunya itu selalu dijaga oleh para malaikat. Iya. Pa engka tu ada khadamnya wudu itu. Yasengnge khadam, malaikat penjaga. Makanya itu tau makanja, ko engka jenne'na de tu nakenna iya tu pattipu-tipue. Aga je senna rupa campa-campa. Tidak. Narekko engka jenne'na tauwe. Makanya ko to melo pasai suroki majjenne. Meki salai bola jenne'ki. Nah, dari Karawa misalnya engkana nappa illau dina, maka bessa. Nabbere molo onna, nabbere manetto. Itu yang karena tidak ada wudu. Tapi sitongenna kan engka penangkalna iya tu, Bu. Untuk apa engka metto tu je tu tau magampang lai, magampang yala gaganna. Ya nengka tau tuli makkita terru. Tuli takkajenna mako lala matanna patas. Takkita mako, ih, magampang yala gaganna tu. Apa, pada metto ko sitengngami otakna makanre. Ede metto tuli pada tau cakkaruddu e. Sebenarnya penangkalnya itu, Bu, ada. Iya ko to melo salai bola, termasuk itu ibaca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi ipakanjaki tongengi bate bacai, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Tissamo pahang ero? Bismillahi tawakkaltu alallah. Nasaba asenna, nasaba Puang Allah Ta'ala, wonroi mappasanre, ke. Bismillahi tawakkaltu alallahi. Manengka dobolo. Bismillahi jolo. Nappa tawakkaltu. Nappa kedasi alallahi. Tasekkamai tu paddoangengnge, paddoangeng sembarang, Pak. Namo tania. Namo anu napasa te okko lalengnge ko iya tu napake. Namo iya tu jingnge lesse to ko iya tu ibaca. Lesse tu jingnge ko iya tu ibaca. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa. Degaga ulleku Puang, idi'mi. Palaleng. Eti baca ko to. Aja na to jokka bang, Pak, engka to tu tau ingat nami napassa keke mausu ya toro na pale yolo ajena. Tania, iyaro jo tabaca paddoangengnge, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Nggih. Aganna yilloro Puang Allah Ta'ala ko to makkeda bismillahi, yillauwi langsung dari asmanya itu. Idi'mi Puang onroie. Berserah diri. La haula wala quwata. Degaga ilo ulleku. Makanya serahkangi nappaki jokka. Iyatu ampai, iya matotu ko bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Engka totu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Patu bismillah mega. Engka 27 bismillah tu. Tapala maneng iyaro. Bismillahi la yasrifus su'a illallah. Engka to tu. Jadi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Ah, iyanaro ibaca narekko ciaki nakenna iyaro napacampa-campae, iyako puraki massempajang mangaribi sibawa massempajang subuh, ibacai ku Fatihah kaciceng, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali, nappa ayat kursi, pura ayat kursi, ibacani iyaro, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim," akkatellu. Iyako mangaribini baca iyatu, nadapi subuh tu de natipuki tau. Iyako mangaribi subuh ini baca, nadapi mangaribi, iyako mangaribi nadapi subuh. Makanya disebut amalan pagi dan petang. Tapala'mu iyaro to? Fatihah. Qul huwallah. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, akkaciceng maneng. Ayat kursi akkaciceng. Iyamitu ayat kursi, yang saya pernah dapatkan itu ada tujuh amalannya. Engka pitu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Leppang okko tu. Jadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, engka tu hurufna mim e. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Mim sio ko tu. Iyanatu nakkeda kalicubbuki okko lapalangnge. Iyako engka bolata mabela melo ipalla-palla, okko Juppandang ciaki ko natamai panga, iyaro ibaca, ipaccanneri iyaro. Nappa okkoro mim e ipatama iyaro. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Laisubbu iyaro bola ko ri laleng lapaleng mim e. Itu dalam ilmu hikmah. Iya. Jadi, aja tosi talai bolata tasakkangngi okkoro. Pappeneddingnge. Kenro-kenroki. Engka lalo makkeda namo lakkai ko lai jokka napaccanringang iyaro ribacangi. Iya. Iya engka lakkaina, iya tomi de gaga sabbarani. Jadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, okkoro doi patama. Man dzal ladzi yasyfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Okko siro mim e paccappurenna. Iya. Jaji pitu tu iya maneng. Tapi ayat kursi. Iya pi aku baca anu mi de to dipake iyaro. Hanya napake dalam ilmu hikmah, dalam ilmu hikmah. Iya ko makkedaki, wae, wenni-wenni patu tuli bacangnge, iya ko meki marippa, sappa banni iyaro huruf hijaiyah, iya de e gaga ko suratul Fatihah, toki okko kertasa'e ko Juma'i ko ele'i, nappa tatempele koro bolata, insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala de nenreki panga iyatu. Iya. Cari huruf hijaiyah yang tidak ada di dalam suratul Fatihah. Jadi engka tu huruf hijaiyah de gaga ko Fatihah, engka tu pitu. Aja nu teppungi tasappai. Ipodanni ya mesiki Pak Guru. Makkeda gurutta dalam kitab-kitab hikmah ini, Pak Bu. Itu ko dalam kitab Mujarrabah Kubra ada, makkeda to panrita e mamalkangngi ero, makkeda iya ko iya tu yoki nappa itaro ko onrong ero, istilahnya barang yang kita punya, de ninnau itu tau. Makanya di kendaraan kayak di motor itu bisa ditulis, tapi aja na iyawa taro, kanja ko ki selana yoki ko kertas e nappa itempele. Jangan di tempat yang bisa kotor karena itu huruf hijaiyah. Itu ada tujuh, tempele iyo koro. Itu tidak akan dicuri. Ya ko ninnawi tau rewa pemang itu. De to ninnawi te darata. De bisa, de bisa ko tanah-tanah yang itu berupa barang. Kayak biasa rumah ko natempele ko kendaraan yang nataro tauwe, itu biasa di tempat emas, biasa konrong ulawanna nataro, itu dia tulis. Ah, engka to biasa runtu, macca. Jadi dia itu tulis naoki okko otona nappa nala stiker ka, oh, macca tu ya. Ada beberapa mobil itu saya dapat, mobil habaib. Melawite ka we asma ini. Itu disebut dengan asma karena dia huruf lafaz. Dia tempel di mobilnya. Tapi ya koni tete dini seng makarma jenang ke huruf hijaiyah, padahal itu adalah huruf yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Ya, huruf hijaiyah yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Itu dipakai. Jadi, Itu ada beberapa yang diamalkan para ulama yang seperti itu. Iya. Kemudian,